Nandito po kami ni Kenkin. Ayan, Kinkin, oh. Ciao. Kinkin, ciao po. Nandito po kami dahil sa ilog. Ayan, nandito sa ilog. May naliligo doon, yung papa niya. Next si Kinkin. Ito kami guys, oh, sa ilog, oh. Ayan, diyan kami dadaan papunta doon sa amin guys. Masarap maligo guys, oh, sa ilog, oh. Meron dong malaking linaw, sobrang lamig doon. Paliguan bata. Ken, maligo ka, Ken? Maligo ka? Maligo ka dong, Kinkin? Dong, Kinkin. Ligo ka. Ikaw dito sa loob, Kinkin. Di ko na siya maliga. Ah? Ah? Di siya maliga, ah? So, yan lang guys. Si Mama and family.